Mbe kepala tukang ni? Enggaq ndeq ngendah-ngendah. Mbe aran paregas no? Coba petayang semendaq doang. Wah, araq perkembangan apa-apa ni isiq. Mbe aran paregas pemborong no? Enggaq angkuat uleq juk kepeng. Terus ndeq nyam perhatian anak buah, ndeq perhatian pegoyan. Enggaq kute ruang. Mbe kepala tukang aran paregas? Aku aran paregas, apa karaq? Oh, jadi epe aran paregas? Kute ruang hasil pegoyan pe pada. Lamun tetep kute ruang hasil epe pegoyan pe, nendeq harep temu THR kanca kepeng lembur. Mes dan kami menggoyan, lamun wah kecaq dan hasil ke pegoyan kami nalueq. Wah, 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 maaf, sabar, puasa ni, dia pun nggak seru tu. Bur. Hah? Coba jelaskan dulu apa dia bur ini? Iya, ampoq kami kutu okat ono karena iya anu kita pegoyan ita ndeq nya kanggoang sementara okat bahasa ndeq muq THR, ndeq kepeng lembur sih ndeq mele serusuh isiq. Oh. Salah ini. Angka no. Memang kutu anu, Pak. Hah? Jika ndeq me kami THR, ya. Ndeq kusi ndeq beng, laguq pegoyan ni ya lengeq pegoyan. Kan ini kita si Epe kan pegoyan kami ini. Kembeq ruang hasil julu. Ya perkembangannya kurang. Apa me terima apa begitu kata pengeras Epe, Pak? Memang ini kan noh Epe sing katang ngangkat ras maraq ono. Mbe kami THR, ndeq uang lembur jari dua jelo. Entah apa maksud Epe ini? Sabar, Pak, sabar. Ndeq, lepas ah, lepas urang wah. Dari Pak Tukang, daripada epe pada ribut doang, araqan ku berlaku adil lah apa epe pada. Gede pengaq ribut, araqan kute tanta. Aku beng pe THR pada 100 paregas. Nah, lamun keciaq tan epe leq toneq dong ndeq sampe jika ribut maraq kutetan. Ini wah jari pelajaran wah ita antara epe dit kami selaku buruh. Nggih, nggih, nggih. Ini Pak Tukang. Terima, Wak, terima, Wak. Itu kamu nggak satu saya. Bersawek-sawek. Kepeng lembur, Pak. Terima, Wak, gerta aman-aman, Kak. Kepeng. Terima, Wak. Mele ku anu, sabar, Wak, Wak. Ayo, Wak. Sabar, makasih. Lamun kudo jaq neka kami terima ini selapuq gara antara epe dit kami gara jadi masalah gerta pada selesai, gerta pada aman, Wak. Gerta pada onyaq, Wak. Saling maafang, Wak. Ah, lakoq maaf. Cak pun lakoq maaf. Iya. Jang belas pe baru. Oh, makasih wah, aman wah. Tahu, tahu. Jangan lupa. Jangan lupa subscribe. Bongkar Terus.